Komratta çalışan regional bibliotekasında Semön Draganov adına kurdular gagauz köşesini. Şindi sizinnän geçirileneriz orayı. Evdä var, kurdum bir gagauz odası. Da koydum orayı, kilim duvara astım, üklük dizdim, ikona var. Düzdüm onu nicä bir gagauz odası, nicä bir büük-baş. Da başladık GRT-da da türlü çekimnär yapmaa, adetlär için, bän dikerim birär damna, imäk yapêrım da, insan gördüynän bu çekimneri başladı getirmää, angısı bir kilim getirdi, angısı bir peşkir getirdi, angısı bir perdecik getirdi. Da başladı toplanmaa zeedecä. Bän dä onnarı hepsini yıkêrım, krokmala koyêrım, ütüleerim da toplêêrım. Diil çoktan getirdi bir adam iki yorgan. Sora bizim geçindi komşuykamız Arnaut Praskovya Petrovna. Çok yıl çalıştı klisedä. Da onun kızkardaşı verdi bana iki kilim. Sora gördüm orada iki yorgan dokunmuş, bir döşek. Da sordum, yakışırsa, diil lääzımsa ona. O deer, var nicä alasın onnarı. Verdi o gözäl peşkiri dä. Da onu biraz yıkadım, düzdüm biraz. Da düşündüm, ani düzmää bir, deyecez, bir üklük bibliotekada. Zerä biz tanışêrız, управление культуры, biblioteka, tanışêrız insannarlan, kim burada çalışêr. Da onnar pek sevindilär bu, ani bän isteerim onnara baaşlamaa. Da buldular bir er. O gagauz köşesindä ne dä var dizili, duvarda asılı, onnar hepsini el işlär. İnsan iplik işlärdi, boyardı, dokardı yorgan üzü, dokardı döşek üzü. Sora peşkirlär hazırlardılar, dikärdilär ramka. Bu işlär hepsi hazırlanardı. Deyecez, duvardı ayledä bir kız, ama olmardı bir, olardı birkaç. Da başlardılar hazırlamaa çiiz. Nicä vardı ölä laf, ani kız kundakta, çiiz sandıkta. Da büük-başta başlardılar, dikmişlär bir yorgan mı dizärdilär oraya, dikmişlär bir perdä mi hazırlamışlar, bir çarşaf mı, oraya dizärdilär. Da beklärdilär o vakıdı, açan kız yaklaşacek evlenmää, da olsun neylän çiiz versinnär. O zaman pek sayılardı bu büük üklüklär. Üç-dört yorgan, üç-dört döşek, dört-altı yastık, türlü doroşkalar. Da insan bunnarı hepsini elnän yapardı. Biz şindi, deyecez, satın alêrız. Biz hep vereriz çiiz, deyecez, ama satın alêrız. A bunnar hepsini gagauzkaların elindän geçti. Hem dä bütün canını koydular, ani yapmaa, hazırlamaa hem dä çiçeklemää bu işleri. Bu işi yaptık Arnaut Mariya Vasilyevnanın hatırından. Hem sölemää, ani bu köşä var bizä deyni hem baaşış, hem dä er, neredä bulunêr bizim dedelerimizin ruhu hem kultura zenginii. Bunu hepsini biz gösterecez da annadacez bizim genç okuyucularımıza. Biz sanêrız, ani bu pek büük plüs, ani bizim okuyucular, genç okuyucular geleceklär da annayaceklar bizim kulturamız için taa çok. Biz nicä bibliotekarlar lääzım bu iştä taa çok çalışmaa da taa çok vermää bizim gençlerimizä bölä informaţiya. Geçti vakıtlar, bizim babular, analar o vakıtlar toplanardılar, dikärdilär bu işleri. Bän kendim etiştirdim, nicä mamu çıkarardı tipar bir doroşkasını beenmiş mi, dikärdilär. Biz dä onnarın yanında, biz, deyecez, katılmardık, ama siiredärdik. Hem dä açan geçer vakıt da biz başlêêrız, deyecez, annamaa, o insannar uje yok. Ama makar te o kilimi asmaa duvara, bir koymaa bir, deyecez, bir üklük. Da benim için o pek önemli, zerä bän dönerim geeri. Sansın hiç geçmemiş bu yıllar. Da biz genä bulunêrız bizim uşaklıımızda, gençliimizdä.